Цӕгат Ирыстоны паддзахадон хӕс къаддӕрӕй-къаддӕр кӕны. Уый тыххӕй абон хицауады радон ӕмбырды фехъусын кодта республикӕйы финансты министр Зӕгъойты Алан. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ афӕдзы райдиан паддзахадон хӕс хъалонты раз уыди 89%. Азы кӕронмӕ йӕ фӕнд кӕнынц 62% онг фӕкъаддӕр кӕнын. Уыимӕ ма бюджет куыд ӕххӕст кӕнынц, афтӕмӕй 2002 фыццӕгӕм азмӕ та гӕнӕн ис ӕмӕ фӕкъаддӕр уыдзӕн 55%-мӕ. Хицауады сӕрдар Тускъаты Таймураз куыд загъта, афтӕмӕй уый тыххӕй нӕ республикӕйы стыр ӕмӕ ахадгӕ куыст кӕй кӕнынц. Это говорит о том, что ежегодно налоговые доходы бюджета прирастают. Проведена реконструкция структуры госдолга, замещение коммерческих кредитов произошло бюджетными кредитами, что уменьшило расходы бюджета по обслуживанию госдолга. Если абсолютные цифры 2015-2014 года были более 500 миллионов рублей, то по текущему году это меньше 100 миллионов рублей. Ӕмбырды ма ӕрдзырдтой фӕндӕгты арӕзтады тыххӕй дӕр. Уӕлдайдӕр та тагъд Дзӕуджыхъӕуӕй Мӕздӕгмӕ цы ног фӕндаг сараздзысты, ууыл. Йӕ дӕргъ уыдзӕн 60 километрӕй фылдӕр. Фӕндӕгты хӕдзарады комитеты сӕрдар Солиты Тариелы ныхӕстӕм гӕсгӕ йӕ саразыныл схардз кӕндзысты федералон бюджетӕй 333 милуан сомы. Иннӕ фӕрӕзтӕ иу милуан ӕмӕ 700 000 сомы радих кӕндзысты 2000 Дыууынӕм азы. Бафтаудзыстӕм ма уыимӕ ацы проект федералон органты пъланмӕ гӕсгӕ хъуамӕ сӕххӕст кодтаиккой 2021 азмӕ. Фӕлӕ нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕджы фӕрцы куыстытӕ фӕрӕвдздӕр сты. Фӕндаг аразын райдайдзысты ног аз. Йӕ проект цӕттӕ у. Ныртӕккӕ цӕуы паддзахадон экспертизӕ. Ӕмбырды дзырдтой фӕндӕгты уавӕры ӕмткӕй райсгӕйӕ дӕр ӕмӕ зымӕгмӕ сӕ цӕттӕдзинады тыххӕй. Афтӕ рауад ӕмӕ нӕ республикӕйы фӕндӕгтӕ арӕзтой хӕсты фӕстӕ. Ныртӕккӕ йӕ уӕхӕдӕг дӕр уынут, уыцы фӕндӕгтыл цавӕр уӕззау машинӕтӕ цӕуынц. Уый тыххӕй фӕндӕгтӕ хӕлынц. Ӕрдзон уавӕрты температурӕ дӕлӕмӕ-уӕлӕмӕ кӕй кӕны, уый тыххӕй дӕр хъыгдард ӕййафынц. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уый фӕдыл мах скӕнӕм сӕрмагонд куыстытӕ. Уӕдӕ афтӕмӕй зымӕгмӕ дӕр цӕттӕ кӕнӕм.